on vaja tegeleda, on vaja endale tekitada mingisugune rutiin. Mind konkreetselt päästis kevadel see, et mul tekis võimalus väljas olla. Et ma sain nelja seina vahelt välja, on suur aed, seal on küllalt palju toimetamist. Me saime käia lastega metsas matkamas. Me mürasime ja mängisime ja veetsime aega palju õues. Ma lugesin raamatuid lõppkokkuvõttes, me koristasime terve maja ära. Maja polnud elu sees nii puhas olnud kui tollel perioodil. Süstematiseerisime ära oma raamatu riiuli, me tegime remonti. Ja raskeks läkski siis, kui kõik sahtlid ja kapitsed ära koristatud ja köögis see remont ära tehtud. Ja et seda järgmist uut suurt projekti, mis oleks andnud nagu uue impulsi, seda kohe ei tekinud. Et tuleb kuidagi sellest, ütleme sellest, tuleb kõige paremas mõttes tekitada endale rutiin ja siis kõige paremas mõttes seda rutiiniga murda. Püstitada endale mingisugused eesmärk ja anda endale aru, et iga asi saab üks kord otsa. Isegi siis, kui on tunne, et ta ei lõppe kunagi. Teater ei võimalda anda sellele ühte sõrme, ta võtab terve käe. Selge see, et teatris ei ole võimalik töötada poole kohaga. Minu mõelest ei ole. See on paratamatu, see tuleneb ma elukutsest. Teistpidi, eks ta on paras needus. Sest et need inimesed, kes ütlevad, et pika peale kaovad ära teatrivälised sõbrad ja teatriväline suhtlus, siis eks neil on oma jõu õigust. Kuidas on aega planeerida? No ütleme, tavapärases töörutiinis on niimoodi, et minu aja planeerimine sõltub kahest faktorist. Teatrist ja mu perekonnast. Ja ma olen ajapikku muutunud üsna heaks planeerijaks ja logistikuks. Et ma oskan aega arvestada, ma tajun aja väärtust ja tean, ja see on aastate pikkuse kogemusega olen sellega harjunud, et isiklikeks asjadeks on mul tegelikult nädalas üks päev, see on esmaspäev. Ja vahel juhtub ka perioodi, kui ma ei ole proovides või mul ei ole palju etendusi, siis on võimalik ka muudel päevadel asju toimetada, aga põhimõtteliselt võime arvestada selle esmaspäevase päevaga. Et see on see päev, kus peavad saama tehtud kõik asjad, autode hooldused ja arsti juures käimised ja ma ei tea, poodides kolamised või lähedastega suhtlemised, need asjad teistel päevadel lihtsalt ei pruugi olla aega. Aga ütleme, kiire tööajal siis jah, ülejäänud aja planeerimine käibki ainult kodu ja teatri järgi. Ma pean ausalt ütlema, et minu jaoks see praegu ei ole raske. Selle pärast, et tunnetus on, et see veider aeg saab varsti läbi. Kuigi täna just tuli uudised, et see teatrite jaoks see avanemise hetk lükkub natuke edasi. Esialgu küll õnneks mitte liiga palju, aga vähemalt see on mingi konkreetne sihtmärk. Kuidas enda vaimu virgena hoida? Mulle tundub, et huumor aitab ja enda tegevuses hoidmine aitab lugeda. Vaadata, ma ei tea, Netflix lõhki, siiski mitte liiga palju korraga ja lugeda ja leida võimalusi lähedastega suhtlemiseks, siis ohutud viisid.